Min dee lar ɛ tekɛ suɔr kuɛl nɛn ca Bor cär ya käp. According to analysis, kɛn go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba gua̱a̱n ti Bor cär ba ŋa̱c tuŋ ti Bor cär thi̱n exactly. Kɛ ɣöö kɛn ɛn jɛn ni mi luɔ̱th kɛ kɛn dual kɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca yu ŋäcɛ kɛn ɛ tuŋ ŋa̱ diɛt mi ti Bor cär thi̱n ɔ. Dee kulɛ target kɛ ɣöö jɛn jiɛl kɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi la dual kɛ yɛ pa̱ny ɛn jɛn in go̱o̱r bia moc cap. Ɛn jɛ nɔ ci yu ben kua AI ti kɔn kua la wä generate kɛn. Kɛ ɣöö nɛ bi na kulɛ pɛl dee bi wee Bor cär ka käp dee kulɛ sur dee kulɛ ŋa̱c jɛn wani. Kä ŋam mi tëë jɛ. Ɛn jɛ ni go̱o̱ri ba ŋa̱c nɔ. Ɛn Bor cär ɛn ka̱p dee ciɛ mɛ dee wä ca lär yi kɛ ciɛ mɛ dee wä ca nen kɛ sur ɛ ca käp. Dee nɛn ni duthdiɛn kɛ jɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ɛn Bor cär tɛŋ. Ciɛ mi dee wä ca nen kä photo ca gɔ̱r ca Bor cär tɛŋ ca käp. Thilɛ jɛ. Ɛ mi dee nɛn duthni kɛnɛ jɛ. Ɛn jɛ ni bia ŋa̱c ni nɔnɔ. Ŋän lat analysis mi ca ran dee ya jur thiee kä ŋum yi tuɔ. Ŋän dee nyuur dee ŋa̱c. One, two, three, ni nɛ ɛ kac. Mɛ thuɔ. Yi thuɔ. Ca rɔ jur ɣöö dee ran thiee niööth kɛ ŋuni thilɛ jɛ. Dee nyuur ɛn dee analysis dee guiy ni nɛ. Tɛ di na wä na di reaction na kɛn di. Jɛ mɛn one, two, three. Ɛn kɛn ni bia ŋa̱c in ti tɔ̱nä. Cu ja bia Bor cär, cu ja ba ku ŋa̱c dhatu. Mɛ rɛy ko̱r ni kɛl, cu ja ba la ŋa̱c kɛn tuŋ tɛ thi̱n ni. Ɛn Bor cär. Kä cu ja bia i̱ thur bä. Komɛ ci nɛ ilat ca̱p i̱ danɛ mä cia liŋ ni kä ci gɔaa. Cu ja bia thur i̱ dee nyɔɔth nyuɔth nyɔɔth i̱ thaam. Jɛn ɛ ba ŋa̱c ɣä ŋa̱diɛn nä cu ja nyuɔth i̱ jɛ. Tɛkɛ ti ŋuan diaal ti nɛn i̱ ja̱l nɔdiɛn kä media. Ci lɔcna ci jiääk. Yɛn cu ja bi lɔcdun bi jiääk. Kɛ ti liɛŋ ɛn pee lɔkä. Ɣöö tɛ gua̱th ti ca ka̱p kɛ ŋuni tɛkɛ ka̱a̱cni ti mat kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ba yɛ duay dual. SSPDF in ti pee lɔkä mɔnä. Kɛn candiɛn da̱k kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Tɛkɛ tuŋ, tɛkɛ in dee in ti ka̱p kɛ puɛ, ɛ Makal Kuɔl. Kɛ tuŋ mä dɔ̱ŋ mä ka̱p kɛ general mä dɔ̱ŋ mä kɛ cotdɛ ni jɔɔy. Kɛn candiɛn yo̱o̱ da̱k kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Ɛ mak ɛn tuŋ mɛ te Makal Kuɔlɛ. Candiɛn kual ci wä kɛ Pul Col. Ci wä na Mɔtɔt. Wä ci wä kɛ Mɔtɔt candiɛn kual ɛn wani. Ɛ Mɔtɔt thilɛ dee in te ca wä jɛ thi̱n thi ko̱r mä ca tɛɛr. Ci wä ɛn wani. Min te mäc ri kɔn ti kuɛl nɛn nyuɔ̱th kɛ ca Mɔtɔt käp. Thi ko̱r mä thi ram mä cikɛ yuar mac. Thi ram mä ca kulɛ juuc inɛ mä tɛ mäc kɛ ti a wul käp thilɛ jɛ. Ɛ mäc kɛn ti kɔn wa wä ca nɛ kɛ piny. Bi ba kuan na lɛ duay dual kɛ propaganda diɛn kɛ ka̱a̱cnikiɛn. Kä mi wa kɛ yuar mac. Nɛy ti bi kän bi kuɛ̈ɛ̈. Mɔ jäl kɛ kɛ mɔ ɛ lia̱a̱. Ɛn ɔ jäl kɛ wurwur nɛ ɛ lia̱a̱. Tuŋ in dɔ̱ŋ in te kä, tuŋ in dɔ̱ŋ mi wee bee kɛ yuayɛ. Wänä Piɛri. Kɛn dee wänä Piɛri. Ca na wä jiɛ wanɛ, ca SPLM-IO ca wä jiɛ. Ca kɛ duay mac. Ca diɛn nyɔ ri̱i̱ŋ, cikɛ ri̱i̱ŋ, cikɛ ri̱i̱ŋ yuay. Ko̱n yuay bɛ ci gaari SPLM-IO ca diɛn lɛ jɔw thi̱n. Mi ca kɛ juɔ̱ɔ̱c, ca kɛ juɔ̱ɔ̱c yuay. Ca lɛ bä ji̱ cɛ bɛy nyɔ, ɛn na cär mi thieek kɛ kɛ. Ca diɛn nyɔ wä yuay, ca diɛn nyɔ wä raar. Gua̱th ti kɔn in ti nɛɛn in kulɛ tekɛ nath Puɔl naŋ ni jɛr rol kɔn diaal. Ciɛ yuay nan tekɛ thi̱n ɛ gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ. Kä kɛnɛ ɛn diɛɛr ɛ diɛn, ɛn kumɛ diɛn, mɛ kumɛ mɛ te na Jubɛ mɛ. Min te kä Biɛl Pa̱a̱m. Ca ɣööth ɛn kä Pɔk Tap. Ɛn pee buɔɔr mi nɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn ŋa̱ckɛ jɛ. Lathä kɛn na Jubɛ ni wan mɛnɛ kä cä yɛ jiöödi, cä yɛ jiöödi nɛ kumɛ diɛn. Mi wee wä pɛɛn in thɔŋ mi nɛ ci Jubɛ cɛ pɛɛn. Jubɛ thiɔw Jubɛ. Ɛn jɛ ni ca kä kulɛ juɔc piny a Kiir kä Jubɛ kɛn diaal cɛ kä jiɔ riɛŋ ni front line. Bia kulɛ tɔɔc kä ɛn jɛ dhɔr nɔ pɛn ɔ. Wiakɛ. Ji̱ rɔ li̱i̱k riŋ in thɔŋ i̱. Bi wä cop ni kɛn thɔŋ i̱ ko̱o̱r dualkɛ. In kuakɛ dee ma. Cikɛ dee te kɛɛl ɛn dee thiäk. Ba ɛn dee ba wä nyɔ yur, ba wä nyɔ yur tal ma dee nyɔ. Ba jiɔ naŋ ɛ muca. Naŋ ɛ ko̱r. Ɛn jɛ ni ci wi̱i̱ wä ben kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Kä dualɛ ni la̱r kɛ kɛn. Ɣöö ɛn a lath kɛn a Juba. Ɛn lath jɛ mɛn wɛɛkɛ nɛn pee buɔɔr nä Pɔk Tap na duk ni mɛ. Ɛ jɛn ba dee kul wä nyɔ ɔ piny nyɔ. Kɛ ɣöö bi security diɛn bɛ yɛn mi bɛ kulɛ gɔaa. Kɛ mi wi̱i̱ na thia̱k. Cɛr mi ci ɣɔw thia̱k kɛ pɛn kɛ kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mi wa kɛ kith thi rul ni mɛ dɔ̱ŋ ba diɛn nyɔk rul kɛ. Ti kɔn diaal video ni kɔn nyuɔ̱th kɛ kɛ ka̱ny ni thi ko̱r mi ca ni tɛɛr, mi ca ni tɛɛr, mi ca na juuc. Mi ca ko̱r tɛɛr ca na juuc derɛ duth diɛn derɛ nɛn kä area nɛn kual nyuɔ̱th nɛn ɛ tɛkɛ cam mi ti thi̱n nä cap thilɛ jɛ. Area mi tɔt bä. Nä cap thilɛ jɛ. Ɛnɛ cu ja bi lɔ jun bɛ jiɛ. Cä ruacɛ kɔn kɛ ni̱n ti ci wä cä wee yɛn mi wiaa liŋ bɛ ci na diɛn lɛ a jɔw. Cɛ nɛ bi lɔ jun jiɛɛnä. Mi wiaa liŋ ci na diɛn lɛ a jɔw cä kɔn jiö ɛn ko̱ran ma. Ŋɛ̈ny na la te kɔn ba lɛ ma̱r pɛl mi tɔɔt go̱o̱nɛ ni pɛl mi tɔɔt. Kä ɛn ko̱r ɛmɛ tekɛ mäc ti di̱t. Kä ɛn ko̱r bä mäc tɔ̱ no̱o̱ŋ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ bi duɔth ni kɛn diaal min ci mɔ kac. Ɛn jɛ ni kuɛl lɛn mɛ ji̱ mɛ ca pä jut jadä ya mäc kɛn diaal naŋ. Kä ni kakä ni ku jiɛ mäc ti kɔ di̱t wi̱i̱ kul te na te di kakä ni jiɛ. Ca bi tha̱a̱c nyɔ däw bä ca mäc kɛn diaal ca jiɛ kɛn. So ni nɛn kɛ cie ɣöö buɔ̱m ni riŋ kɛ nɛmɔ ɛ pressure. Kuɔ kɛ ni kɛ wiakɛ dua̱c ɛ nɛy ti dua̱c kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö dhɔr pɛnɛ. Na lathɛ yi̱k nin kä Jubɛ nin na kɛ ji̱th kɛɛl inɛ kɛ waŋ kɛɛl. Mɛ kulɛ jalɛ kä mɔ kulɛ riŋ ina mɛ gɔ̱a̱l kä diɛn wänä mɔ tɔt kä la nam ŋäni cu diɛn. Kɛ thuk nuɔ̱n la la̱r kɛ wanɛ kɛ cu kɛɛl bian bia cu buɔnɛ bia liŋ tɛkɛ ŋu. Ɛn jɛ ɛn wä kɛ kä yuacni thi gua̱a̱th mi ya käp kɛn ci na diɛn withdraw. Kä withdraw ɛ tactics. Kä ɛn jɛ ɛn kual wä däänɛ kɛ lɔŋ kä Pathai bä. Mëë te mäc diaal te ya käp mëë kul te report ɛ ba bä lar ja̱ŋ. Ɣöö wuni ma ya lar kä Pathai nɛ mä bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bil ŋuäni duŋ Pajut. Kä ɛn jɛn yakä guɔ yakä jiɔ yɛn yor ja̱ wi̱i̱ ɛ. Kɛ ɣöö bin dee bɛ dual mi wi̱i̱ na bɛ wi̱i̱ kä social media class. Ca kɛ guɔ thi ram mi wi̱i̱ kä ja̱ŋ di kɔn diaal ti nakɛ. A jiɔ bin yɛn til. Ɣän a li̱w kɛ mut ɣän ɛ ɣän ɔ. Li̱w kɛ bitdä. Ŋäni kuɔ̱r kɛ bä. Kuɔ̱r kɛ ɣöö ya ŋunä, ɣöö ya ŋunä. Kuɔ̱r kɛ ba mɛr kɛn kä front line. Ɣöö dee i̱ jɛ thuri ca ŋäc kɛn. Cu ja bi lɔc jun bɛ jiɛ. Dee lɔc ju jiɛ nɛ mi ci nɛn ca kɔn kith ɛ ko̱r mi ca tɛɛr thok ca na kith. Ɛn jɛ nɔ. Ca kɔn na nä ɛ kɛn. Ko̱ nɛy ti thi lɔc. Nɛy ti nak na nɛ nä pany. Derɛ celebration diɛ nɛn ciɛ mɛ cakɛ läri kɛ thur lɔr nɛy ni nä video ni kɛn tin jiɛ ya lär kɛn celebration diɛn. Te nɛn. Kä ca propaganda ca mat thi̱n cä i̱ jiök di propaganda ma ca nɔ ba diɛn kulɛ bum bin dee kulɛ bum mi wa wä liŋɛ pe ɛn dee ɛ guuk mɔ ti wan mɔ ca pe mɛ käp. Bi guuk mi ti thɔŋ mi bi rɔ nyɔ buɔ̱m nyɔ. Ɛn jɛn la̱t kɛ kɛn. Kä jɛ kua liŋɛ guuk mɔ pe mɔ ca juɔc bi guuk mi bä cäŋ yuar ni mac mi tɔt ba diɛn bar. Ɛnɛ te thuk diaal ti ti thi̱n. Ko bä kɛ cäp diaal kɛ pɛl kɛn lɛ kɛ lɛ pɛl. Kɛn lɛ kɛ lɛ pɛl wä media te kɛn ti ca lɛ wä leny nɛ kɛ ca lo̱o̱k kɛn. Ca wä lo̱o̱k kɛn ɛ media cɛ mi ya pal SPLM-IO te di kuk nyɔk luny media nyɔk kɛ ka̱a̱c ni diaal. Kä propaganda ɛ powerful min kua̱c la la̱r ɛ wuni propaganda ka̱n ɛ use ni ŋa̱c. Min mä kɔn bɛ bi la nɛn kɔn ɛ kac ɛ kac. Kä jiɔ yɛ ŋa̱c ɛ propaganda gɔaa. Canɛ ŋäc. Ɛn jɛ nɔ canɛ wee mɔth ni nɛ ba kɔn mi mɛrɛ ka̱ny ni banɛ wee mɔ thuɔk ku tɛ nɛ lath nɔ. Kä jɛ ni ŋo̱o̱r kɛ nɔ ba i̱ duay dual kɛ nɔ ba i̱ la̱r ka̱ny mi bi lɔc ju bɛ ŋɛɛr ni mi̱eth ci bi mi̱th. Bɛ i̱ duay dual cieŋ tɛ mi gɔaa mi dee la̱r wän mi dee buɔ̱m wän bɛ i̱ duay dual. Bɛ i̱ duay dual ni gua̱a̱t ti thi̱n nɔ ci ti kä front line kä ji̱ bɛ i̱ dee bä. Jɛ ni ŋo̱o̱r kɛ nɔ. Wa go̱r ŋu. Bɛ ram mi ti gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi dee rɔɔd bum cieŋ ji̱ ti kä front line mi te kɛn dee mi dɔ̱ŋ mi ti kui̱ ben tieu ti kui̱ nikä. Ɛn kɛn dua̱ckɛ dual ɛn tɔ cieŋ te ram mi dee go̱r dee kac raar mi cɛ yu nɛn tɔ dee yu kac raar. Kä mi tɛk ram mi ji̱ mi go̱r yɛ ɣöö ni nɛ dee kac raar kä SPLM kä SSPDF kä cɛ ɛn kac ni wä nɛn cɛ bi kac raar. Kä mi tɛɛrɛ mi go̱o̱r dee ka̱r raar kä SPLM-IO, wek kä UN ka̱ny ni ɣɔ̱ ci SPLM cɛ mɛn lɛl ni SPLM, SSPDF. Dee ka̱ny raar. Ɛn kɛn ka̱ny ni go̱o̱r bia ŋa̱c ni tɔ̱tɔ̱. Ɛn kɛn ka̱ny ni go̱o̱r bia ŋa̱c. Ko tɛkɛ nɛy ti peny juuc bä kɛ la̱r yɛn ti ti̱i̱ni tɛkɛ nɛy ti peny juuc. Mi tɛ pek mi ca nɛn ci wi̱c jiɛt mi tiamɛ bi na diɛn woc thi̱n. Bia kä ŋa̱c in tɔ̱tɔ̱nä. Kä duundan mɛn i̱ canɛ lät ni kɛ force recruitment thilɛ jɛ. Ɛ Kuoth bɛ kɔn no̱o̱ŋ kɛɛl ni yɛ min kuɛ kɔn lɛ no̱o̱ŋ kɛɛl te di mɛ. Ɛ jɛn. Ɛ min kun ɛ ilɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ ko̱r raan ɛ ko̱r Kuɔth. Ciɛ mɔ dee lɔ ju la jiäk ɛlɔ̱ŋ. Thiecnɛ ni Kuoth a wurɛ. Mi ɛ wä ki̱dɛnɛ ɛ wakɔ thi̱n kɛ jɛ wäŋ wäɔ. Pär min ŋäcnɛ jɛ thim bi rɔɔd inyɔ bɛy kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ inyɔ. Mi ŋäc yɛ, mi ŋa̱c yɛ, mi ŋa̱c yɛ ŋän mi yɛ wee jiäk yɛ la jiäk lɔcdɛ thil mi yɛr mi bi nyɔ bɛy kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ inyɔ. Mɔ jɛ ɛnɔnɛ. Cu ja bi la jiäk in duɔ̱ɔ̱r bi lɔc bi jiääk. Kä ti̱i̱r kɛ mäni bi ɛ peny di ŋa̱ni kiɛn di guakä poth tɔ. Cä ɛn in la riɛ. Kɛ desperate na lu ruac kɔŋ ni ti ni ti. Pekɛ video ba wä lɛl yoc yoc ni ba wä post. Kɛ wä ba wä kɛ mi wa ɛ spokesperson. Kä ti kɛ nɛ, ti kɛ nɛ go̱o̱r kɛ ti ba diɛn kul bum. Ɛ morale wulɛ ŋu mi lɛl kɛ ter jɔw. Ɛ morale mi jiɛc kɛ nhial kɛ ka̱a̱cni bia dun bum. Mi la ruac na bi na diɛn bum ci na bum na diɛn kɛ ruaacni kɛ ɛn jɛn ɛ propaganda. Propaganda lär kɛ bin ba diɛn bum, ba diɛn bum. Kanɛ ni ŋa̱c nɔ propaganda wä bumɛ. Wä kuën a lɛ dual dual ni duel lu jɛ nɛ ni bi nyin ni car piny ni nɛ. Gar yɛ thuɔk kɛ ka̱c ni nɛ. Bi kulɛ yɔp nɛ kɛ jɛ nɔ. Jɛ lär kɛ jɛ nɔ.